nyang kritik. Salah saboh kritikan nyan kan tentang Malik Mahmud yang diangkat. Jadi lucu that, maka droeneuh han sipakai Teungku Boy lagi. Nyoe pane na presiden nyang tampil tiep malam. Gimana lôn siap kritik? Pane na ureueng-ureueng laén nyang tem tampil lagèe nyoe? Nyoe maka lagi han sipakai. Meunyoe khusos nyang di donya nyoe hana golom na presiden lagèe droeneuh mang. Hana lom na. Ha, nyoe hana droe seumiké nah. Antroe lam polem. Ipike lé na ureueng beuhe di Aceh seulaén Syeki jak peugah droe presiden, meunyoe panglima dum. Sampai adu biar di Aceh betul lah. Berarti meunoe, si Boy cabut pangkat Syeki kan, ketua BEM. Ji ketua mahasiswa, ji bagi nyang kritik-kritik presiden. Lanjut Boy, droe keu ketua BEM, Bro. Lanjut. Hana geurespon lagèe peumimpin zalim cit Teungku Syeki, han tem respon rakyat. Keu meunan gurèe. Nyan ureueng nyang kritik, salah saboh kritikan nyan kan tentang Malik Mahmud yang diangkat. Jadi lucu that, maka droeneuh han sipakai Teungku Boy lagi. Nyoe pane na presiden nyang tampil tiep malam. Gimana lôn siap kritik? Pane na ureueng-ureueng laén nyang tem tampil lagèe nyoe? Nyoe maka lagi han sipakai. Meunyoe khusos nyang di donya nyoe hana golom na presiden lagèe droeneuh mang. Hana lom na. Ha, nyoe hana droe seumiké nah. Antroe lam polem. Ipike lé na ureueng beuhe di Aceh seulaén Syeki jak peugah droe presiden, meunyoe panglima dum. Nyang peugah droe presiden nyoe tok Syeki uroe nyoe nyang beurani di Aceh. Luar biasa nyoe Syeki. Syeki nyoe trendsetter nyoe, ureueng peugöt arah dalam TikTok. Luar biasa. Lanjut, Teungku Presiden. Meunoe, Boy, nyang na kata kan, meuseu droe keu hana setuju, hana sepakat dengan Pak Presiden, nyan, pakat, rakyat ju beramai-ramai, meunyoe berhasil neukumpulkan rakyat beramai-ramai. Jok somasi keu Pak Pres supaya geutreun Pak Pres. Keunan geupeugah meunan. Kiban, Boy, nyang na kata. Kon sabab ureueng nyan meunoe na geupeugah, lhèe boh nyan nyang jeuet peutreun gobnyan, rakyat, rakyat Aceh, pemerintah DS, DS. DS dan ka terbentuk pemerintah di pengasingan. Nyan ka gugur keudroe nyan juga. Kade saboh teuk Teungku Polem. Kade lanjut peutreun gobnyan, kade. Peue kade nyan tu? Keledai, ya. Tak terjawab. Jadi kan, Boy kan, meunyoe droe keu berhasil ka kumpulkan rakyat untuk peugöt somasi, berarti rakyat nyoe dukung droe keu. Tapi meunyoe hase ka rangkul rakyat, berarti rakyat dukung, dukung Syeki. Meunan, Boy, meunyoe lôn tantang droe keu. An lôn meunoe ju, meunyoe ngon Teungku Syeki lôn meunoe ju Teungku Syeki. Droeneuh aduen kamoe, gurèe kamoe, jeuet meukeun ayah kamoe Teungku Syeki. Kamoe generasi muda. Droeneuh peue harapan tentang Aceh? Siap kamoe bantu, siap kamoe fasilitasi, siap kamoe mita masa Teungku Syeki. Peue harapan droeneuh tentang Aceh? Peue nyang ingin neupeubuet di Aceh nyoe neupaparkan? Peue misi droeneuh Teungku Syeki? Ho nyang harôh tajak? Lôn siap kusiapkan masa sejumlah 10.000 droe untuk droe, untuk mendukung visi dan misi droeneuh. Apabila watèe neupaparkan visi dan misi droeneuh hana jelas, kamoe siap dengan kritisan-kritisan kamoe. Dan droeneuh harôh siap neuteurimong peue harapan droeneuh Teungku Syeki. Lôn siap kubantu droeneuh. Tapi bèk neupeugah haba lagèe meunoe. Nyan halu bagi kamoe muda Teungku Syeki. Silakan Teungku Syeki. Neubuka kamera, lôn keuneuk deungö harapan droeneuh tentang Aceh. Peue dan peue nyang harôh peubuet, peue nyang harôh peusiapkan. Lôn siap teurimong peurintah dari droeneuh dan siap kulakukan di Aceh. Peue harapan? Silakan Teungku Syeki. Tapi lôn peugah, bansa Aceh adalah harapan lôn, harapan bansa Aceh. Karena bansa Aceh nyan harapan 100% peurasa merdeka dan meudolat. Nyan keuh harapan lôn untuk kedaulatan dan kemerdekaan. Nyan keuh misi lôn. Bangunan, cuman cara cok nyang geutanyoe gohlom siap. Maka di sinoe keuh tapeugöt saboh gagasan-gagasan untuk kembali beuna keukuatan. Maka lagèe Polem peugah, lhèe boh instrumen beuna. Nyang kon lôn peugah sabe, bahwa di Aceh nyoe bèk lé taanggap nyan negara, kon, provinsi. Cuman di sinan deungon teujadi MoU Helsinki, ka i-grade bacut. Na atoran-atoran wewenang-wewenang nyang dibri hak leubeh dibandingkan dengan provinsi laén. Namun demikian, pas 19 thon terakhir nyoe malah ka saban, malah leubeh parah di Aceh dibanding provinsi laén. Maka iteubietlah dekrit bunoe peugah, meunyoe lôn bubarkan pola pikir nyang ata nyang ka hana göt-göt nyan. Iteubiet dekrit bunoe keuneuk peugah tujuan jih peusaboh bansa, nyan dan lôn bisa. Dan bèk na hun-hun nyang meumeucah beulah bansa. Nyan keuh cara lôn seumiké, alur lôn seumiké meunan. Ha, jadi meunyoe nyoe ka meusaboh, jadi kemudian ka jeuet tajalankan lom misi laén, bahwa uroe nyoe bansa bèk talibatkan lé langsung di garis depan perjuangan. Tapi nyang jeuet talibatkan adalah ureueng di luwa nanggroe, ureueng nyang punya kemampuan pendidikan, peuileumèe hukum dan geopolitik internasional, beutapahami kiban pengaruh kutub barat, kutub selatan nyan beutapahami. Nyan ureueng-ureueng nyan keuh nyang akan peumerdeka Aceh. Baru ureueng-ureueng nyan keuh nyang akan instruksikan peue nyang harôh geupeurintah bansa Aceh. Bèk tanpa na keukuatan internasional ka tajak peurintah bansa Aceh. Harôh lawan, lawan nyan meunyoe, lawan meudeh, hanjeuet. Han cit keukuatan. Maka lôn peugah peureulèe instrumen di dalam nanggroe nyoe beujeuet tamat keudroe teuh gubernur. Soe gubernur nyang punya kapasitas nyang sekaliber dunia. Karena ureueng Aceh sép, sép sekaliber dunia ureueng carông-carông. Cuma selama nyoe ureueng carông hana ditampilkan. Malah dipoh karakter ureueng carông dengan konsep-konsep nyang peue nyang ka dimainkan selama nyoe. Maka lôn peugöt dekrit. Ha, jadi nyan saboh instrumen musti na. Karena sumber untuk kekuatan perjuangan na keuh bak ekonomi dan bak pendidikan. Pendidikan uroe nyoe na di Aceh ureueng. Le that ureueng di Aceh. Ekonomi meunan cit le that di Aceh. Meunyoe ureueng nyang peugöt perjuangan hana geupakè instrumen nyan, berarti hana jalan kekuatan. Nyan nyang lôn maksud Teungku Boy. Nyang keudua, instrumen nyang keudua musti wajéb beuna struktur negara di pengasingan. Kon ata di Aceh kan, nyang kata kunci jih, kon lôn sinoe. Lôn hana peureulèe nyan, tapi lôn hanya mengeluarkan ide dan pikiran. Beuna instrumen kembali lagèe peue nyang Walid peugöt, yaitu na PM, na Menhan, na Presiden, na Wali Negara, na Panglima Tertinggi Negara, dan na Panglima Perang Negara. Nyang beuna nyan, nyan instrumen nyan. Nyang keulhèe instrumen bunoe, cari sokongan dukungan internasional. Negara-negara luwa nyan beuitem dukung geutanyoe, beuitem sokong geutanyoe. Beuna sinyal-sinyal peurintah-peurintah internasional peue nyang harôh dilakukan oleh ureueng Aceh, peue prang, peue revolusi. Meunyoe revolusi baru tapeugöt keukuatan revolusi deungon tapeugöt keukuatan-keukuatan wilayah nyang kheun koordinasi, koordinator kheun. Nyang biasa, baru talibatkan ulama nyan, baru talibatkan teungku, baru talibatkan mahasiswa, baru talibat teuntra-teuntra nyang hana ipakèk lé selama nyoe 25 ribèe. Karena peurintah luwa nanggroe. Jadi meunan, Teungku Boy Aragit, kiban hana jeulaih nyan. Nyan kon ka tamong bak syarat cok negara. Kan nyan hana jeulaih, hana jeulaih Teungku Zaki. Nyan lah jeuet utak dari lôn kan mungkin ka neupeugah haba lhèe thon nyang ka neupeubuet-buet, peue nyang kamoe harôh lakukan, peue nyang neupeugah nyan ka lheueh neulakukan Teungku Zaki. Ka lheueh neupeugah diplomasi, hubungan ngon luwa nanggroe, sehingga kamoe peue nyang neuarahkan siap meupeubuet. Berarti droeneuh barô neupeugah Teungku Zaki. Dan neupeugah nyoe kon siuroe dua uroe ka meuthon Teungku Zaki, tapi hana keureuja nyata meubacut Teungku Zaki, mantong neupeugah-peugah. Nyan maksud lôn, berarti nyoe kan peumikiran droen hana seuhat lé Teungku Zaki. Hai lôn nyoe kukritik nyoe kon benci Teungku Zaki, tapi untuk memperbaiki kan peumikiran droen ukeue nyoe ka salah droen Teungku Zaki, salah jalan. Muah gurèe karena lôn nyang peurunoe droen, tapi nyoe salah bagi lôn. Droen pike, droen pike salah. Maka hanjeuet na paksa ureueng laén peupike salah. Droen pike salah, bah pike laju. Kan kalau maka kiban sistematis lôn peugah haba. Tapi mantong cit ha ék neupeutamong lam akai, maka lôn peugah kureueng akai. Ya kan? Kalau lôn peugah bunoe, peureulèe na lhèe boh instrumen. Aci neudeungoe lagi, aci neupanyang akai aju. Bahwa di dalam nanggroe beuna gubernur nyang setara dengan dunia, sekaliber dunia. Nyan kon hana rôh lôn sinan. Beuna gubernur, berarti kon lôn gubernur. Atau droen teujeuet gubernur memang droen sekaliber dunia. Karena sinan Teungku Zaki, Teungku Zaki, contoh-contoh gubernur kaliber dunia kiban menurut droen? Nan cit jelaskan bacut. Ya Allah, ya Tuhanku. Artinya, meunyoe kheun dunia jeuet bahasa, nyan ka sigohlom dunia, na dialog-dialog internasional, nyan sigohlom dunia mampu tampil, nyan sigohlom dunia. Jeuet ileumèe-ileumèe ka lheueh peugah bunoe, baik nyan ileumèe internasional, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik secara hukum internasional, politik internasional. Jadi nyan teuntèe ureueng na jak sikula lah, ya kan? Jeuet bahasa Inggris, jeuet bahasa Arab, jeuet public speaking, nyan kheun tokoh-tokoh sekaliber dunia. Nyan beuna di Aceh. Beulahé peumimpin nyan. Jadi, tapeugah haba meugok-gok dunia, kon gok-gok teuôt droe. Nyoe tapiléh gubunur nyang bangai, meugok-gok teuôt tapeugah haba. Kon dunia nyang meugok-gok. Jadi, nyan hai Teungku Boy Aragit. Nyan instrumen nyan beuna. Nyan hana roh lôn nyan. Hana lôn kheun lôn, pakon hana neupeubuet. Lôn kon gubunur. Gubunur laén. Kon lôn inan. Oke, cuman lôn peuteubiet gagasan dan ide. Yang kedua, nyan disimak lom. Beuteubentuk sistem negara di pengasingan. Karena nyang jeuet berjuang ureueng di luwa nanggroe atau ureueng Aceh jak u luwa nanggroe lagèe wali. Dari luwa, geuwoe Aceh geujak lom u luwa. Nyan nyang jeuet berjuang dalam revolusi dunia. Artinya tinggal di pengasingan. Maka tapeugöt negara di pengasingan. Hanjeuet peugöt nanggroe di Aceh diburu teuh. Wanted ikheun, dicari hidup atau mati. Karena memang Aceh kon negara. Aceh provinsi. Memang kita ingin merdeka. Maka beuna instrumen kembali peukong sistem negara di pengasingan. Peutaba ureueng dalam, peutaba dari luwa, nyang terserah. Yang penting nyan beuna. Ha, jadi sinan kon hana lôn peugah lôn, atau bisa saja lôn. Tapi gohlom terbentuk ata nyan. Ha, nyang keulhèe, ya, beuna sokongan dukungan. Teuntèe kiban cara jeuet tamita sokongan dukungan, tergantung bak instrumen sa lom bunoe. Beuna péng, jeuet tasewa kanto, presiden negara di pengasingan na kanto. Dan nyan tajak kunjungan bilateral u Turki, u Arab, u Malaysia, dari Eropa jeuet jak awak péng sép. Ya, tajak pakai pakaian beulagak-lagak, beubeutôi parlente, sepatu lagak, jeuem lagak, cincin beulagak, beumeurhi, watèe tapeugah haba ngon gob beutôi nyoe ureueng-ureueng nyang intelek. Bèk ureueng khuh-khuh badan beuta, ban woe ka teukeureuja rhah pingan tapeugah diplomat, meunan jalan. Nyoe ka jameun teknologi uroe nyoe. Ha, jadi tapeubuet leumah, hana tapeubuet leumah. Karena media nyoe super elegan. Hanjeuet tasom-som lé. Nyan meunan Teungku Boy. Han cit jeulaih. Meunyoe nyoe hana jeulaih kon ka hék that presiden bak menjelaskan. Ha, tajok keu ureueng laén tu, jeuet tatanggapi untuk sapo. Kiban Teungku Boy ka jeulaih. Beumarah Teungku Boy, beumarah. Hana, hana. Nyoe bai jelaskan lé meuntroe lé. Meuntroe Siu Yen. Nah, kemampuan lôn hana secerdas yang disampaikan oleh Presiden. Lôn pikir yang disampaikan oleh Presiden nyan lebih sempurna daripada lôn sampaikan. Kan, idroe nyang bunoe geupeugah lé Pak Pres kan, untuk juru bicara droe deungon Robert. Jadi, malam droe sampai Robert Haji Mukat uroe. Ya. Dari nyan Teungku Syeki, na terasa-terasa ka peue nyang ureueng peugah. Hana dilong, kurang muphom di Teungku Syeki, ya. Daleh Teungku Boy Arif, lôn ureueng ka tuha. Karena ureueng tu hobi jipeujatuh-jatuh seumangat ureueng. Maklum soe jipeujatuh seumangat. Nyan hobi ureueng nyoe. Betul, betul. Bunoe uroe ka cocok, kan. Nyan hobi ureueng nyoe ka meudarah daging. Kok jih bak haba, kok jih beuleceh, beuleceh ureueng nyang tem peubuet. Nyan bak haba ujong. Nyan lôn ka lôn pahami, makajih lôn hantom beungèh. Macam tu, karena lôn teupeue karakter bansa lôn. Maka lôn teungoh brainwash, lôn teungoh cuci utak ureueng-ureueng carông. Nyoe ureueng bangai nyan apa cuci utak lé. Ka hana pai peuduek, hana pai duek. Peugah Teungku Presiden, kan? Bangai tinggai meudawa tok sagai, tinggai meudawa tok sagai. Jadi, boy, nyoe persoalan uroe nyoe kon bak presiden, nyoe bak geutanyoe seubeutôi jih persoalan jih. Bagaimana geutanyoe tasikapi dengan narasi-narasi presiden. Putra, tujuan-tujuan nyang disampaikan lé Presiden. Iya. Tapi ketika tanyoe pahami yang ingin disampaikan lé Presiden, nyan juga menjadi harapan tanyoe seluruh ureueng Aceh. Aceh leubeh jroh, Aceh leubeh gét, kan? Walaupun terjadi perbedaan dalam penyampaian, tapi garis besar jih ujong jih keunan. Lanjut, Bos. Pane na, han jih lôn han watèe Teungku Syeki. Payah, payah ngon droe kujelaskan teuk, watèe kupeugah glah-glah kan, sang-sang kan etika ngon kurang ajar nyan beda tipis Teungku Syeki. Hana utoe sampaikan bak droeneuh. Dan droeneuh sampaikan pun hana rasional. Neuangkat droeneuh keu presiden, bubarkan nyoe memang sileupéh nyang neupeugah beutôi, tapi kadang-kadang watèe neupeugah tapakèk jah, tapakèk encém beulagak-lagak kan, droeneuh ureueng mampu peue keuh han lakukan dari awai, keupeue hana neupeugah. Ilôn kon kukritik keupada ureueng peubuet, tapi kukritik lagèe droeneuh nyang ureueng nyang peugah Teungku Syeki. Droeneuh kon ureueng peugah. Bak TikTok padub reutôh video ka neupeugah haba Teungku Syeki. Dalam poin-poin nyang neupeugah nyan padum peue nyang na neupeubuet, kan nyan peusoalan jih. Nyoe berbicara rasional bacut Teungku Syeki, bu real berbicara. Jadi peubicara nyoe bu na grit bacut. Kon peugah-peugah haba bangai halu-halu lagèe droeneuh sampaikan meunoe keuh. Nyan keuh mantong. Boy. Sebenarnya jih peue nyang geusampaikan lé Syeki bunoe nyan ka komplit that-that nyan. Dari phon misi geusampaikan kan. Visi geusampaikan, harapan gobnyan Aceh ke depan, kemudian misi gobnyan pih ka lheueh geuatur kiban misi gobnyan untuk mencapai visi kan. Lôn pike nyan ka leungkap, tapi bak droeneuh hai tamong. Tapi nyan hana masalah bak lôn, sah-sah saja na rakyat nyang hana sepakat kan. Tapi lôn pike meunoe, meuseu memang Boy hana sepakat, kan na geupeugah dekrit lé Teungku Syeki bahwa rakyat nyang hana setuju berarti peugah somasi. Karena nyang jeuet peutrön gobnyan salah sidroe jih rakyat kan melalui somasi. Neupakat rakyat. Apabila berhasil, berarti rakyat nyoe kan sepemikiran dengan droeneuh. Tapi apabila rakyat nyoe hai tem saboh untuk peutrön Syeki, berarti Syeki nyang beutôi kan droeneuh. Tapi meunoe poin nyang lôn peugah, poin nyang lôn sampaikan bak droeneuh. Meuseu memang peue nyang geusampaikan lé Syeki bunoe hana beutôi bak droeneuh, coba neupaparkan lé droeneuh narasi droeneuh jinoe nyang beutôi kiban. Ya. Nyan peurtanyaan nyang paih. Tapi Teungku Syeki, solusi nyang lôn paparkan kon ureueng tingkat-tingkat droeneuh nyang peugah-peugah mantong. Hana cocok lôn sampaikan nyoe dan sangat hana berkualitas lôn peugah haba ngon droeneuh inoe. Kiban Teungku Syeki tanggapan? Nyan jalan pikiran lôn Teungku Syeki. Kon lôn hana ileumèe akai, tapi droeneuh han trok untuk nyang lôn sampaikan dan hana cocok lôn berdebat ngon droeneuh Teungku Syeki. Karena peue nyang neusampaikan lé droeneuh meunoe nyan hanya sebuah halusinasi dari pemikiran-pemikiran droeneuh Teungku Syeki. Nyang meunan nyang lôn sampaikan. Lôn sangat sopan kupeugah haba ngon droeneuh Teungku Syeki. Lanjut, Boy, paparan droe keuh, paparan droe keuh. Hana, han kusampaikan Teungku Syeki, karena kan han berkualitas untuk paparan lôn nyang kusampaikan kepada Teungku Syeki. Tingkat-tingkat Polda Pangdam lah cit. Tingkat gubernur. Pane na ngon droeneuh Teungku Syeki, karoh droeneuh. Aduh, Teungku Syeki. Beda grit Teungku Syeki, ya, lakèe meu'ah gurèe, ya. Ho ka troh, ho ka troh. Aneuk keudroe, nyoe aneuk keudroe lé tu, nyoe kamoe wak-wak biro. Oh, nyang ikut-ikut Syeki, nyang ikut-ikut Pak Pres, berarti alhamdulillah meunyoe gobnyan memang jeuet keu presiden atawa wali nanggroe, nyoe tanyoe ka jeuet tamerayakan malam-malam Natal. Karena gobnyan lahé tanggai 25, jadi tanyoe jeuet tarayakan ulang tahun wali enteuk, ulang tahun presiden, malam Natal enteuk. Jadi ka na di Aceh enteuk kejadian menyambut malam Natal tanggal 25 Isa Al-Masih. Nah, berarti ya ikut-ikut Syeki saban teuh droe Teungku Syeki berarti tanggai nyan lahé. Nah, ilôn kon tanggai nyan lahé, maka han jeuet taikot tanggai malam Natal. Nah, jipeutrang jih ata nyan. Jadi tanyoe enteuk akan tanyambot meuteue presiden teungoh ka troh malam ulang tahun, berarti ka jiikot tanyoe ba lilin enteuk, ba obor. Nah, untuk menyambut lagèe di nanggroe-nanggroe peue kheun, Roma deuh. Bèk ilèe nyoe na pertanyaan bacut bak si Boy. Si trép ka ku TikTok kan. Baru nyoe kudeungoe. Punya Boy teuma Syeki nyang jeh.